Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Moras listeria iha Áfrika Súl ho influénsia negativa ba loja ki'ik sira. Delegasaun Koreia Súl halo vizita ba Koreia do Norte. Billete Copa Mundial ne'ebé fa'an atinje ona pursentu 40. Ita hahú ho primeira notísia. Moras listeria iha Áfrika Súl fó influénsia negativu ba loja ki'ik sira ne'ebé fa'an produtu kontaminadu husi Polónia. Loja ki'ik iha Áfrika Súl ne'ebé fa'an sanduíche koñesidu ho naran kota sai prejudikadu tanba populasaun ta'uk atu sosa no han sira-nia produtu tanba kontaminadu ho baktéria listeria. Tan ne'e loja na'in buka meius hodi bele troka ingrediente, nune'e konsumidór bele sosa hikas produtu. We have to change our game. Now, the problem that we're gonna have is affordability. Don't forget. Ami tenke muda ami-nia estratéjia. Maibé ida-ne'e problema boot ida ba ami. Tanba na'an sira ne'ebé mai husi liur maka baratu. Karik ami uza na'an lokál ne'e sei karun. Tan ne'e ema lakohi sosa no selu folin karun. Now, who's gonna afford it again? Tuir informasaun husi Ministériu Saúde Áfrika Súl, Aaron Motsoaledi, iha fulan Dezembru tinan kotuk, labarik 180 mak mate hafoin konsumu produtu husi rai-liur ne'ebé kontaminadu ho baktéria listeria. Hahán ne'ebé prodús ho na'an husi kompañia Tiger Enterprise Food hetan kontaminasaun, tanba ne'e nasaun viziñu hanesan Zimbábue, Zámbia, Mosambike no seluk tan hapara importasaun produtu husi Áfrika Súl. Ofisiál Direitus Umanus Nasoins Unidas rekoñese Myanmar halo limpeza étnika. Ofisiál Direitu Umanu Nasoins Unidas, Andrew Gilmore, halo vizita ba munisípiu Cox's Bazar, Bangladesh, nu'udar área sentru refujiadu husi komunidade Rohingya. Durante iha sentru refujiadu, Andrew Gilmore konsege hasoru malu no ko'alia ho refujiadu balu ne'ebé konsentra iha área ne'e. Andrew Gilmore halo konkluzaun katak asaun husi governu Myanmar ne'e nu'udar asaun limpeza ba étnika Rohingya. Today, I had a set of interviews of people. Ohin ha'u entrevista lubun ida ne'ebé foin to'o mai, ne'ebé foin atravesa fronteira Myanmar. Ha'u bele hatete katak istória ne'ebé sira haktuir halo ita trauma. Iha natureza violentu ne'ebé sira sente. Laiha ema ida atu rekompensa ba grupu limpeza étnika ne'ebé sira duni sai husi Myanmar. Maibé iha momentu hanesan, laiha ema ruma obriga ema seluk atu fila ba saida mak mosu daudaun. La'ós mosu asasinatu de'it, maibé iha violasaun ho eskala boot, iha espulsaun ba ema ho forsa no ameasa. Maibé akontesimentu sistemátiku ne'ebé buka harahun ema nia moris iha futuru. Horisehik sira iha fronteira, entaun komunidade internasionál nia haree, iha ema ne'ebé duni sai ema liuhusi fronteira, ho mikrofone, tiru kilat hodi duni sai Rohingya, ne'ebé halo akampamentu iha ema nia rai, tan duni sai husi nia moris fatin, ho ameasa. In no man's land between the two countries were being forced into Bangladesh. Iha sentru ne'e, komunidade Rohingya besik 700.000 mak refujia, hafoin hetan asaltu husi militár no polísia Myanmar iha fulan Agostu tinan kotuk. Prezidente Konsellu Europeu Donald Tusk hateten, pozisaun Reinu Unidu kona-ba fronteira Irlanda sei ameasa prosesu diskusaun Brexit. Iha konferénsia imprensa koletiva ho Primeiru-Ministru Irlanda ne'ebé realiza iha Dublin, Donald Tusk afirma, negosiasaun Brexit sei adia bainhira Reinu Unidu la aprezenta solusaun realista kona-ba futuru fronteira Irlanda, hafoin iha semana kotuk Londres rejeita proposta husi Uniaun Europeia kona-ba akordu komérsiu livre. The European Union is a family of free nations linked by values. Ha'u ko'alia beibeik ona katak, ha'u-nia preferénsia atu evita fronteira ne'ebé difisil, liuhusi kooperasaun entre Reinu Unidu, Irlanda no Uniaun Europeia. Ami komprometidu atu dezempeña ami-nia papél ba esplora opsaun ka solusaun alternativu hodi respeita estrutura negosiasaun ne'e. Ida-ne'e naturalmente ezije avansu detalladu husi governu Reinu Unidu. But we also have to be Entretantu, Primeiru-Ministru Irlanda Leo Varadkar hateten, nia governu sei garante seguransa hodi evita fronteira ne'ebé difisil ba Uniaun Europeia no Reinu Unidu. Always said that my preference is to avoid a hard border. Ita tenke iha serteza katak opsaun ne'ebé di'ak liu mak tenke manifesta hodi labele koloka buat ruma ne'ebé impede pozisaun aliñamentu totál Irlanda Norte ba regra merkadu úniku Uniaun Europeia, ne'ebé aplika hodi proteje kooperasaun Norte-Súl atu evita fronteira ne'ebé difisil. And we're committed to playing. Ministru Finansa Reinu Unidu, Philip Hammond, sujere ba Reinu Unidu no Uniaun Europeia permite komérsiu transfronteira, bazeia ba regulatóriu internasionál, no husu atu realiza akordu finanseiru longu prazu durante fulan 20 antes Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia. Problema prinsipál negosiasaun Brexit mak futuru Londres, ne'ebé hakarak sai sentru finanseiru Europeia, ne'ebé konsidera hanesan setór esportasaun no maiór fonte impostu iha Europa. Uniaun Europeia fiar sei iha rezultadu pozitivu ba detensaun soldadu gregu iha Turkia. Komisaun Uniaun Europeia hateten sira hein de'it rezultadu pozitivu ba kazu soldadu ofisiál gregu na'in-rua ne'ebé detein iha Turkia iha semana kotuk, tanba deskonfia atravesa fronteira ho ilegál. We in the Commission hope for a swift and positive outcome. Ami Komisaun Uniaun Europeia hein rezultadu pozitivu no lalais kona-ba kestaun ne'e, iha espíritu ba relasaun di'ak ho nasaun viziña. Hanesan kazu entre viziñu na'in-rua, hanesan mós membru OTAN. Members of NATO. Informasaun ne'ebé fó sai husi Turkia, soldadu gregu na'in-rua ne'ebé ho intensaun hakarak atravesa ilegál iha fronteira, maske soldadu gregu seluk bolu fila atu labele hakat. Η σύλληψη των δύο Ελλήνων στρατιωτικών. Ofisiál soldadu gregu na'in-rua tama komarka iha Turkia, wainhira mosu insidente iha fronteira, no rezolve liuhusi negosiasaun entre xefe pesoál, ne'ebé hamosu dezentendimentu husi Turkia, ne'ebé rejeita promotór Turkia, deside mantein ofisiál na'in-rua to'o julgamentu hotu. Maibé iha edifísiu konsuladu no sai problema ba Uniaun Europeia, ofisiál na'in-rua halo patrullamentu iha área no deteta tama ilegál ho migrante tráfiku. Οι δύο Έλληνες στρατιωτικοί έκαναν περιπολία σε περιοχή. Molok ne'e mosu konflitu entre nasaun rua iha tinan 1996, maibé iha relasaun diplomátika kona-ba rekursu naturál iha tasi Mediterráneu Orientál. No futuru ba soldadu na'in-ualu seluk ne'ebé halai ba Grésia hafoin mosu golpe iha Turkia. Vatikanu anunsia kanonizasaun ba Arsebispu Oscar Romero, imajen koñesidu Igreja Katólika Romana iha Amérika Latina. Tuir informasaun husi Vatikanu, durante reuniaun Papa Francisco ho kardeál, fó nia aprovasaun ikus ba kauza santidade, ne'ebé inklui situasaun arsebispu husi El Salvador, Oscar Romero. Tan ne'e, autoridade no populasaun iha El Salvador kontente ho desizaun Papa Francisco, tanba arsebispu Oscar Romero nu'udar símbolu ba direitu umanu no ba ema kbiit-laek iha Amérika Latina. Felicito a la Iglesia Católica salvadoreña. Ha'u fó parabéns ba Igreja Katólika El Salvador nian, ba istória ho susesu ida-ne'e, ba sakrifísiu no dedikasaun Romero, ne'ebé koñesidu iha mundu tomak. Ami agradese mós ba Papa Francisco, tanba nia fó nia autorizasaun ba dekretu ne'e no ba nia interese rasik ba situasaun ne'e, liuliu ba servisu no papél mártir husi El Salvador ne'e. La obra del mártir. Consciente del gran papel que Monseñor Romero. Ita bele haree ba funsaun Romero nian, atu nia povu bele hetan dame, ami sarani hein ida-ne'e. Tanba ne'e ami kontente tebes bainhira Igreja halo nia kanonizasaun. Nia mak ami-nia São Romero Amérika nian. Beato Monseñor Romero, sino que es San Romero. Arsebispu Oscar Romero mate iha loron 24 fulan Marsu tinan 1980, tanba deskonfia hetan atake husi grupu direita, bainhira selebra misa iha kapela ospitál kiak ida iha El Salvador. Situasaun ne'e akontese tanba durante nia omilia denunsia represaun no situasaun kiak iha nasaun ne'e. Comunidad salvadoreña con un ideal que es un ideal de justicia. Ba komunidade iha El Salvador, ba justisa, solidariedade no ema kiak sira, ha'u hanoin ita presiza ida-ne'e atu nasaun ne'e bele hetan dame. Ida-ne'e milagre ida ne'ebé ami husu ba São Romero tau matan ba ita-nia nasaun. Recupere la paz que tanto necesita. Papa Francisco halo anúnsiu ne'e tanba nia pontifikadu durante tinan lima halo defeza ba oprimidu sira. Iha El Salvador enfrenta funu sivíl ne'ebé rezulta ema na'in 70.000 resin mate, molok akordu pás iha tinan 1992. Seidauk iha data previzaun ba kanonizasaun ne'e, maibé sei akontese iha tinan ne'e iha Vatikanu. Para ser fiel a esta promesa, que no abandonaré a mi pueblo, sino que correré con él todos los riesgos que mi ministerio me exige. Populasaun Israel atus resin partisipa iha serimónia funerál ba líder espirituál judeu. Líder ultra-ortodoksu ne'e mate tanba sofre moras kardíaku. Judeu ultra-ortodoksu atus resin partisipa iha serimónia funerál ba líder judeu ultra-ortodoksu Rabi Samuel Auerbach, ne'ebé mate iha idade 86 tanba sofre moras fuan ka kardíaku. This is the world, he's a world leader, one of the biggest rabbis, many followers. Nia líder mundiál, rabi ida-ne'e nia apoiante barak. Ami triste tebes tan lakon nia. Ne'e hanesan lakon boot ida ba Israel oan sira, no ba ami-nia nasaun, no ba mundu tomak. All of us as a nation and to the whole world. Molok ne'e sempre mosu konfrontu entre polísia ho sarani husi Rabi Samuel, relasiona ho protestu ne'ebé mosu iha Israel, hasoru rekrutamentu militár no kapturasaun ba soldadu obrigatóriu. Durante ne'e, maioria seminarista sira husi ultra-ortodoksu livre husi servisu militár obrigatóriu, ho razaun tanba servisu ba relijiaun. Delegasaun Koreia Súl halo vizita ba Koreia do Norte, hodi diskute prosesu unifikasaun nasionál atu fasilita prosesu diálogu entre Washington ho Pyongyang. Vídeo ne'ebé publika husi televizaun estatál norte-koreana hatudu delegasaun Koreia Súl ne'ebé lidera husi xefe Departamentu Seguransa ho komitiva simu direta husi líder másimu Koreia Norte, Kim Jong-un, iha kapitál Pyongyang. Hafoin enkontru, Kim Jong-un hateten nia iha vontade atu realiza lasu interkoreanu hodi hakat ba istória foun reunifikasaun nasionál entre nasaun rua ne'e iha Península Koreana. Kim Jong-un mós espresa nia vontade hodi halo diálogu desnuklearizasaun ho Estadus Unidus, maibé tenke asegura seguransa ba territóriu Koreia Norte. Antes ne'e Donald Trump deklara katak nasaun rua ne'e sei hakat ba meza diskusaun. Nia mós garante katak Koreia Norte sei suspende teste nukleár wainhira nasaun rua hakat ba meza diskusaun. Me. No, I think that nobody got that. I think that Ha'u hanoin laiha ema ida mak fiar ba ida-ne'e, maibé ha'u sente katak sira halo ida-ne'e ho neon no laran mós. Ha'u hanoin sira sinseru tebes, tanba sansaun ne'ebé ita halo relasiona ho Koreia Norte. Ita-boot sira hatene ajuda ne'ebé ita hetan husi Xina, no sira konsege halo buat barak. Maibé ha'u hanoin katak sira halo liu ida-ne'e duké buat ne'ebé mak antes ne'e ita-nia nasaun halo. Tanba ne'e Xina ajuda tebes. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan fatór ida. Sansaun ne'e todan tebes, maibé ami lakohi buat ida-ne'e akontese. I don't want that to happen. So I really believe they are sincere. I hope they're sincere. We're going to soon find out. In the United Maske Koreia Súl tenta fasilita prosesu diálogu ne'e, maibé Prezidente Moon Jae-in hateten seidauk iha momentu serteza hodi otimista ba prosesu diálogu entre Washington ho Pyongyang, tanba ne'e nia husu kontinua mantein sansaun kontra Koreia Norte. 이제 시작이기 때문에 아직까지는 낙관할 수 없는 그런 Ida-ne'e foin mak inísiu. Ha'u fiar katak ita seidauk iha situasaun atu bele otimista. Medida hirak ne'ebé ita levanta sei diskute no kolabora ho Prezidente Trump. Analiza ba notísia ka Twitter, ha'u garante katak Prezidente Trump sente pozitivu ho rezultadu vizita ba Koreia Norte. Hafoin enkontru ho Kim Jong-un, tuir ajenda delegasaun Koreia Súl sei halo viajen ba Estadus Unidus, hodi informa governu Washington kona-ba boa vontade husi Kim Jong-un ne'ebé hakarak halo diálogu ho Estadus Unidus. Atu halakon estrese no kapasita feto, prizaun ida iha Índia fó formasaun ba prizioneira sira. Prizaun boot Tihar Jail iha Delhi, Índia, fó oportunidade atu hadi'a prizioneiru nia moris, liuhusi formasaun hirak hanesan halo joia, suku roupa no seluk tan. Atividade hirak ne'e halo hodi bele alivia estrese no mós fó oportunidade no kapasidade prizioneira bainhira husik fatin ne'e. So we are doing all this skilling initiative. Ami halo inisiativa ne'e atu nune'e bainhira prizioneira sira sai husi prizaun, sira iha oportunidade atu halo buat ruma iha sira-nia moris. No sira bele hetan sustentu, osan, no konfiansa iha sosiedade. They feel more confident in the society. Prizioneiru sira haksolok ho oportunidade refere no tuir informasaun, sira sei hetan sertifikadu bainhira kursu remata. For long, such a long time. Hela iha ne'e tempu barak halo ita sente depresaun. Tan ne'e bainhira ami halo arte sira-ne'e, alivia situasaun ne'e. No ami bele hanoin sasán seluk iha ami-nia ulun. Cool our mind. मुझे यहाँ बहुत अच्छा लगता है करना। Loloos ne'e ida-ne'e bele ajuda ami-nia kriatividade. Ha'u iha oan feto ho idade 10. Tan ne'e bainhira ami suku roupa sira-ne'e ha'u hanoin. No ha'u hakarak nia atu uza roupa sira-ne'e. Ida-ne'e di'ak atu alivia ami-nia estrese. No bainhira ha'u hanoin nia no roupa sira-ne'e, halo nia bonita liután. Ha'u kontente. सोच के भूल जाती हूँ कि मैं इस टाइम कहाँ पर हूँ। Prizaun Tihar akumula prizioneira hamutuk 10.000 resin, no barak mak sei hetan julgamentu no tuir prosesu judisiál. Aleinde prizioneira husi Índia, iha mós prizioneira 400 husi rai-liur, ne'ebé hetan akuzasaun ba tráfiku droga no asasinatu. Parlamentu Arjentina aprezenta projetu lei abortu. Projetu lei ne'e hakarak legaliza hahalok abortu iha kondisaun balun. Parlamentu Arjentina no líder polítika atus resin aprezenta projetu esbosu lei atu legaliza abortu ne'ebé kria no promete halo separasaun ba nasaun ne'ebé maioria nia populasaun fiar iha relijiaun katólika. Sería una alegría que ya esté la ley, pero alegría porque en esta presentación Kontente bainhira ne'e sai lei, kontente tan iha aprezentasaun ne'e, iha sentimentu ne'ebé ita bele sente, no sei sai husi Kámara iha tinan ne'e. No hetan aprovasaun preliminár ba interrupsaun voluntária ba isin-rua ne'ebé seguru. Voluntaria del embarazo seguro, gratuito, en un hospital público. Informasaun ne'ebé média Reuters hetan liuhusi saudasaun ativista sira, autoridade Kámara baixa besik 70 iha Kongresu ba projetu lei ne'e. Permite feto Arjentina sira ne'ebé isin-rua iha semana 14 dahuluk bele halo abortu ba sira-nia oan. Molok ne'e, debate Parlamentu kona-ba lei abortu atrai atensaun públiku, hafoin funsionáriu Prezidente Mauricio Macri a favór no enkoraja sira iha Kongresu hodi fó votu a favór ba lei refere, maske nia rasik rejeita projetu ne'e. Denunciamos el recorte de presupuesto de la ley. Ami denunsia korte orsamentu ba lei ne'ebé abranje edukasaun seksuál, falta treinamentu ba profesór sira iha servisu, inklui interferénsia Igreja Katólika ne'ebé abandona saida mak lei implementa liuhusi sientífika no formasaun sekulár. Tan ne'e dala ida tan, ami ezije separasaun Igreja ho Estadu. Arjentina hanesan nasaun sira seluk iha kontinente Amérika ne'ebé permite halo abortu iha situasaun espesífiku hanesan violasaun no fó risku ba inan wainhira tuur ahi. Maibé grupu direitu umanu kritika lei refere. Ró komérsiu ida salva migrante na'in 70 resin ne'ebé mout iha tasi Mediterráneu. Funsionáriu Uniaun Europeia haktuir, ró komersiante ida salva migrante na'in 72 ho ró rua ne'ebé mout iha tasi Mediterráneu. Liuhusi konferénsia imprensa, organizasaun non-governamentál SOS Iha Berlin, kapitál Alemaña, haktuir, ró komersiante ne'ebé halo operasaun husi organizasaun naun-governamentál SOS Mediterráneo ho Médicos Sem Fronteira, konsege salva migrante na'in 72 ho ró rua iha tasi internasionál Mediterráneo, Líbia. Migrante na'in 30 mak konsege salva iha loron ida, hafoin seguransa Líbia tenta prende migrante 42 ne'ebé konsege liu ho ró pneu iha tasi Mediterráneo. So we were thinking that was a ship, but when we went close to it, it wasn't a ship, it was a Entaun problema ne'e ho ró refinaria ida, wainhira iha ami-nia sorin, ami haree ró ida, no ami deside sa'e ró ne'e. Wainhira ami to'o ró ne'e, ba dahuluk ró ne'e book an. No iha tempu balun de'it ró ne'e para, no ami tenta atu salva ami-nia amigu sira. Hanesan ita hatene momentu ne'e, onda tasi nian maka'as, no ami la konsege hapara ró. Ami konsege salva duni ami-nia kolega sira, hamutuk 30 no na'in 21 moti iha tasi. Total number of 30 person and 21 person got drowned in the water. Migrante ne'ebé hetan salvasaun husi organizasaun ne'e mai husi nasaun 12 iha Oeste Áfrika, inklui feto na'in tolu no labarik na'in 14, ne'ebé la akompaña husi inan-aman. Imigrante sira-ne'e deklara, sira-nia maluk na'in 21 mout iha tasi, no migrante na'in 90 konsege prende husi seguransa Líbia no lori fila ona ba Líbia. We come from Libya. We want to cross to Italy. Ami mai husi Líbia no hakarak ba Itália. Ami iha ró laran durante oras 18 nia laran. Loos, ha'u nani no salva ema ida. Horiseik, ha'u salva ema ida, ha'u besik mate tan ha'u nani de'it. Ha'u salva ema, no ema mai ho ró salva ami. Inside the river, nobody can saving us. Persentajen númeru migrante ne'ebé imigra ba Itália hahú menus, hafoin governu Itália hetan apoiu husi Nasoins Unidas iha Trípoli, hodi hapara migrante sira iha sidade Sabrat, Líbia, ne'ebé tenta imigra ho ró ba Itália, inklui mós reforsa seguransa iha tasi Líbia, hodi lori fila fali ró ne'ebé tula migrante sira. Iha fulan Dezembru tinan kotuk, liuhusi Organizasaun Direitus Umanus, ONU hahú deporta refujiadu sira husi Áfrika ne'ebé hela iha kampu refujiadu la ho dignu. Mudansa klimátika iha Méxiku rezulta migrasaun borboleta durante époka invernu. Konservatóriu Floresta iha sidade Méxiku hateten, mudansa klimátika ne'ebé akontese iha Méxiku no Estadus Unidus Amérika rezulta ona borboleta halo migrasaun durante époka invernu iha Méxiku. Los datos es que tenemos nueve colonias. Rezultadu husi dadus hatudu migrasaun borboleta iha diferente santuáriu. De 14.7% con respecto a Peskiza ba migrasaun borboleta ne'e realiza husi World Wildlife Fund ho Komisaun Nasionál ba Área Natureza Protejida iha tinan 2017 to'o tinan 2018, ne'ebé halo análize ba kolina na'in sia iha Michoacán, Méxiku. El tema de los fenómenos climáticos sí está siendo cada vez más marcado. Fenómenu ba mudansa klimátika hatudu momoos. Ita haree fenómenu klimátika iha tinan kotuk. Hanesan ha'u hateten, molok ne'e mudansa klimátika hanesan faktu ida. Ha'u hanoin, sosiedade sivíl iha Estadus Unidus reaje, maibé hein katak iha orsamentu no esforsu husi governu Estadus Unidus Amérika atu fortalese iha Méxiku. Está ya cumpliendo con sus metas y con sus objetivos de preservación. Grupu peskiza ne'e kolina Monarka tun ba 14,77% liuhusi tempestade tropikál ne'ebé atinje Méxiku iha tinan kotuk, iha sentru oeste no norte husi Estadus Unidus Amérika. Borboleta ho naran Monarka ne'ebé moris iha Méxiku hala'o migrasaun ba norte Kanadá. Profesór sira iha Arjentina halo demonstrasaun relasiona ho disputa salariál. Hafoin governu Arjentina deside hodi taka eskola balu iha kapitál Buenos Aires, profesór sira halo demonstrasaun no greve durante oras 24 iha edifísiu Ministériu Edukasaun, relasiona ho disputa salariál hasoru Prezidente Mauricio Macri. Iha demonstrasaun ne'e, manifestante sira lori panfletu ho imajen Prezidente Macri ne'ebé hamosu gastu no insatisfasaun ba funsionáriu públiku. Este es el pueblo de la calle otra vez. Que mire qué emoción. Es arriba del 85%, es un paro masivo, contundente. Hay mucho descontento en la Liuhusi porsentu 85, ne'e hanesan greve boot ida ne'ebé iha infelisidade iha Arjentina. Ami labele aseita ho porsentu 15 ba ajustamentu inflasaun. Ami la aseita ho governu la husu kona-ba edukasaun inkluziva. Ou governu atuál promete atu harii eskola infantíl hamutuk 3000, maibé sira ladaun harii to'o agora. Ne'e mak ami-nia ezijénsia ohin loron. Governu tenke garante direitu sosiál ba edukasaun. Paritaria Nacional Docente. Demonstrante sira ezije ba Ministériu Edukasaun no Kulturál Arjentina atu aumenta saláriu ba profesór sira no apoiu materiál didátiku no materiál seluk ne'ebé eskola presiza, inklui harii eskola foun. Sira mós ezije ba governu Arjentina atu iha komitmentu ba debate no halo negosiasaun saláriu ne'ebé reprezenta edukadór sira iha Arjentina. Asu atus resin ho nia na'in partisipa iha desportu la'o ain iha Manila, kapitál Filipina. Iha eventu ne'e asu ho nia na'in sira realiza eventu korrida anuál ne'e ho la'o ain kuaze kilómetru 1 to'o kilómetru 5 iha arredór entre treinamentu kapitál Filipina. Para din ma-expose yung mga fur babies. Ohin ami iha ne'e, no ami-nia asu sira bele hasoru malu ho asu sira seluk, no ami bele halo desportu. Kami na din para makapag-exercise. Partisipante balu termina korrida ne'e menus husi minutu 20 de'it, no balu lori nia na'in ba to'o liña finál. So most of the dogs are usually Asu barak mak hetan prezu iha uma, ou simplesmente sira hela nonook iha uma. Ne'e hanesan tempu di'ak atu hatene asu seluk, atu sira bele halo interasaun ba malu, no di'ak tan hahán ne'ebé saudavel. Dogs are innately go in packs. Soldadu Filipina ida ne'ebé sai manán-na'in iha eventu ne'e, Crisevano Yaban, manán korrida ho kilómetru 5 durante tinan tolu tutuir malu, no konsege termina eventu ne'e menus husi minutu 20, kompara ho eventu tinan 2017. Mas matindi ngayon kasi yung Kompetisaun tinan ne'e di'ak tebes tan ami-nia adversáriu sira uza sistema ou téknika diferente. Tinan ne'e ha'u sinkroniza ha'u-nia asu no mai nia halai. Enkuantu ha'u kaer tali metin, ami partisipante sira la halo ida-ne'e no asu sira tuir de'it. Partisipante balun uza liman rua hodi kontrola sira-nia asu, maibé ha'u uza liman ida hodi kontrola ha'u-nia asu. Ang kamay ay synchronized na gagamit niya sa akin, isa lang. Partisipantes ne'ebé hakarak envolve iha eventu ne'e tenke rejistu ho folin dolar amerikanu 20, ne'ebé parte balu husi osan rejistu ne'e sei halo doasaun ba grupu kriasaun animál estimasaun iha Filipina. Hafoin remata eventu ne'e, partisipante sira simu prezente hanesan lembransa no hasai fotografia gratuita iha liña finál eventu nian. My teammates, si Miss Pauline, si Miss Ema atus resin asiste desfile anuál elefante iha Sri Lanka. Desfile anuál elefante ne'e halo hodi selebra loron budista Nawan Maha Perahera. Ema atus resin asiste manifestasaun anuál budista ne'ebé hanaran Nawan Maha Perahera iha kapitál Sri Lanka. Iha serimónia ne'e baterista no dansariñu tradisionál sira no portadór ahi tosa akompaña ho elefante sira ne'ebé enfeitadu hala'o desfile iha sentru relijiaun budista nian. The third time I'm at the Perahera. I like the Perahera very much. Ha'u iha ne'e ba dala haat ona, ha'u gosta Perahera. Ha'u iha ne'e tempu balu de'it. To look the people prepare themselves. Durante dékada ne'e, Templu Budista Gangaramaya iha kapitál Sri Lanka, fatin relijiozu no sentru ba abertura desfile eventu anuál desfile elefante. Elefante ho ema baku tambór no hala'o marsa iha sidade laran. Excited because we heard a lot. Ami sente entuziasta tebes, tanba dala barak ami rona kona-ba Perahera husi Sri Lanka, ne'ebé famozu tebes iha mundu internasionál. Most throughout the world. Iha desfile ne'e, elefante sira mós lori kaixaun ne'ebé budista sira fiar katak iha réplika Buda Gautama. Espozisaun automóvel iha Jenebra hetan proibisaun husi sombra diésel Alemaña. Espozisaun automóvel Jenebra hahú loke ba públiku, maibé indústria automotiva hetan kontrola husi proibisaun diésel Alemaña no tarifa de asu husi Estadus Unidus Amérika. Fabrikante automóvel inklui Ford Group, PSA no Renault bele impede fábrika automóvel ne'ebé boot no diminui diésel no koloka iha kolizaun no meta emisaun karbonu husi Uniaun Europeia ho potensialidade no kapasidade ne'ebé boot. Ja, zunächst gelassen und mit dem Angebot eines Dialogs. Momentu ne'e ha'u iha dezeju atu fasilita diálogu. Ha'u hakarak dehan ekonomia nasionál iha tinan 10 ikus ne'e iha liña globalizasaun. Ha'u hanoin presiza ko'alia kona-ba aprosimasaun ne'e no diskute kona-ba ideia ne'e. Entaun ita hahú halo análize no deside dalan ne'ebé ita atu tuir. Unternehmen analysieren, welche Schlüsse daraus zu ziehen sind. Nune'e mós iha ameasa ba taxa importasaun automóvel Estadus Unidus Amérika, wainhira iha planu revolta hasoru tarifa alumíniu no metál husi Uniaun Europeia. Iha tinan ne'e, komersiante sira halo negósiu ho automóvel Mercedes-Benz, Volvo Polestar, automóvel Hyundai, inklui mós versaun Jaguar, ne'ebé hakarak hein modelu 3 Teslas. Ita kontinua ho notísia desportiva. Prezidente Konsellu Turizmu São Petersburgo, Rúsia, informa, billete Kopa Mundiál ne'ebé fa'an atinje ona pursentu 40. Iha tinan ne'e, Rúsia mak uma-na'in hodi realiza edisaun Kopa Mundiál ba dala 21, no oras ne'e, Autoridade Munisipál São Petersburgo hahú fa'an billete antes servisu preparasaun eventu ne'e finaliza. Ну, я говорю о том, что сейчас, наверное... Númeru billete ne'ebé adeptu rekere atu sosa hamutuk pursentu 80 husi totál billete. Pursentu 40 fa'an ho susesu, no adeptus ne'ebé hakarak atu sosa presiza hatudu sertifikadu. Aleinde billete, autoridade kompetente preokupa ho espasu otél ne'ebé komesa limitadu. Maioria otél iha sentru São Petersburgo la disponivel tanba kuaze pursentu 90 husi totál otél iha sentru sidade la adekuadu. Relasiona ho kestaun ne'e, diresaun kompetente emite ona regras hodi halo kontrolu ba presu kuartu otél, hodi antisipa negósiu ilegál. За год до чемпионата мира по футболу. Ami simu informasaun ne'e dezde tinan kotuk. Atu ami labele kontinua halo negósiu bainhira ami-nia otél la kualifikadu. Aleinde ne'e, departamentu relevante halo ona inspesaun rigorozu kona-ba teknolojia, protesaun kontra inséndiu no saneamentu. Действительно было очень строго, приходили целые комиссии. Iha tinan hirak ikus ne'e, Rúsia hanesan destinu prinsipál husi turista Xina, tanba ne'e autoridade Kámara Munisipál promete iha aeroportu, portu no estasaun ferroviária, no mós sei kompleta menu xineses iha restaurante no otél hodi fornese servisu espesífiku. Tuir oráriu prevista, Kopa Mundiál sei realiza iha loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu tinan ne'e. Maiór sidade desportiva Rúsia marka loron 100, molok realiza Kopa Mundiál Futeból tinan 2018. Komunidade iha sidade Moskovo, São Petersburgo no Sochi hamutuk ho artista no figura públika sira reúne ho joven no labarik ne'ebé inskreve hodi halo servisu voluntáriu durante Copa Mundial. Autoridade Turizmu Moskovo garante katak selesaun Rúsia sei sai kampeaun Copa Mundial tinan ne'e. Наша страна примет 32 команды из разных стран мира. Ita-nia nasaun sei sai uma-na'in ba ekipa 23 husi estadu mundiál. Ita iha ekipa 33, ekipa husi Moskovo, ha'u haree ba imi, ha'u hanoin katak ita sei tama to'o finál. Ita sei realiza eventu ne'ebé di'ak liu iha istória Copa Mundial. Ami tau fiar ba imi, mantein ida-ne'e. Obrigadu. За всю историю. Мы в вас верим. Так держать. Спасибо. Iha Copa Europeia tinan 2016 liubá, adeptu Rúsia sira konsege halo konfrontu hasoru adeptu sira husi Fransa, tanba ne'e ema barak sei dúvida ho seguransa iha Copa Mundial Rúsia. Maibé embaixadór FIFA hateten, sidadaun Rúsia nu'udar sidadaun ne'ebé hatene hadomi no hakuak ema hotu, no nia fiar katak konfrontu sei la akontese durante Copa Mundial tinan 2018. Конечно, мы не ангелы, конечно, у нас много недостатков. Klaru katak ita la'ós anju no ita iha frakeza barak. De faktu, ita-nia povu hadomi ema hotu ne'ebé mai husi nasaun seluk. La iha dúvida ba ida-ne'e. Всех людей других стран, в этом нет сомнений. Hela de'it fulan rua ho balu atu tama ba faze finál Copa Mundial, no autoridade sira iha Rúsia nafatin hala'o kampaña maka'as atu realiza eventu ne'e ho dame. Давайте сделаем так, чтоб наш город стал ещё красивее. Mai ita hamutuk halo ita-nia sidade sai bonita no furak liután. Ida-ne'e sei sai hanesan eransa ba ita-nia povu, mai ita hamutuk muda ita-nia sidadaun hodi serví vizitantes no maneira morál. Ita sei sai ema ne'ebé kontente liu iha planeta ne'e tanba mellór futeból sei joga iha ita-nia kampu. Мы будем самые счастливые жители планеты, потому что футбол самый лучший пройдёт у нас. Sidade Moskovo, São Petersburgo no Sochi sei sai uma-na'in hodi realiza jogu prinsipál ba torneiu versaun ne'e. Iha jogu abertura no enserramentu sei realiza iha Estádiu Luzhniki de Moskovo. Rúsia sai uma-na'in ba Copa Mundial tinan 2018, ne'ebé prevista sei realiza iha loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu. Dmitry Koltakov sai vensedór Ice Speedway World ne'ebé realiza iha Berlin, Alemaña. Eis-kampeaun tinan kotuk ne'e hatudu nia abilidade hodi opera no kontrola diresaun velosidade motór iha ronda finál Kampeonatu Mundiál FIM Ice Gladiator Speedway ne'ebé hala'o iha sidade Berlin. Eventu ne'ebé hala'o durante minutu 30, Koltakov konsege akumula pontu 21, hodi lidera série korrida ne'e to'o liña finál. Entretantu, nia kompatriota Dmitry Komitsevich ho Danil Ivanov, ne'ebé konsidera nu'udar adversáriu prinsipál, okupa iha segundu lugár, enkuantu kuartu lugár no terseiru lugár okupa husi pilotu Suésia. Tuir oráriu, korrida ne'e sei kontinua iha loron 4 fulan Marsu tinan ne'e. Jetzt heute noch ein paar dazugekommen. Also, er macht auch Sektdusche. Kelvin Drury no Sandra Naeslund manán iha ski cross ne'ebé realiza iha Rúsia. Korrida ski cross kategoria mane ne'ebé realiza iha resort Sunny Valley, Drury kruza iha liña xegada hodi halakon Jonas Lenner no Philip Fliser iha terseiru lugár no Armin Niederer hela iha kuartu lugár. Ho vitória ne'e, Drury aumenta nia ranking jerál série ski cross, okupa iha terseiru lugár. Entretantu, eskiadór Suísa Mark Bischofberger provizoriamente sei lidera tabela klasifikasaun jerál ho pontus 462, no eskiadór fransés Jean-Frédéric Chapuis iha pozisaun daruak ho pontu 403. Iha kategoria feto, eskiadora Suísa Sandra Naeslund sai vensedora ba eventu ne'e, hafoin halakon nia adversária Fanny Smith no Brittany Phelan ne'ebé okupa segundu no terseiru lugár. Ho vitória ne'e, Sandra provizoriamente lidera klasifikasaun jerál ho pontu 870, Smith ho pontu 539, no felan iha terseiru ho pontu 489. Tuir oráriu, rodada finál sei realiza iha Fransa iha loron 17 fulan Marsu. Pilotu Daniel Abt sai vensedór ba Fórmula E iha korrida ne'ebé hala'o iha kapitál Méxiku. Pilotu ne'e nu'udar manán-na'in dahuluk husi Alemaña iha série elétriku. Eventu Fórmula E époka ne'e kompostu husi pilotu 20 ne'ebé sei kompete iha korrida ho durasaun lap 47. Iha korrida ne'e, pilotu britániku Oliver Turvey lidera iha lap dahuluk to'o lap 23, no konsidera hanesan pit stop ne'ebé permite ekipa tékniku halo manutensaun ba karreta. Hafoin parada obrigatóriu, pilotu Daniel Abt husi ekipa Audi Sport hahú hatudu nia abilidade téknika iha lap 29, hodi lidera fali korrida ne'e to'o pista finál. Hodi hasees Oliver Turvey ba segundu lugár, no Sebastian Buemi, eis-kampeaun Fórmula, no okupa iha pozisaun datoluk. Daniel sente haksolok ho vitória, tanba nia ekipa tékniku halo servisu maka'as hodi alkansa nia objetivu. I mean, I hope we can keep this one. Ha'u espera katak ami sei mantein ida-ne'e. Korrida ne'ebé fantástika no la'ós fasil. Maibé karreta ne'e fantástiku tebes. Ha'u-nia ekipa halo servisu ne'ebé estraordináriu. Incredible pit stop. Ho vitória ne'e, Daniel Abt konsidera pilotu alemaun dahuluk ne'ebé manán iha série elétriku. Maske manán iha korrida ne'e, maibé lideransa jerál sei lidera husi pilotu Ross Nyqvist ho pontu 69. Entretantu, Daniel Abt okupa iha pozisaun daneen ho pontus 37. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.